Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu dongh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangv zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangv zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv heuc mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangv zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangv zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangv zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc dongh benx baamh mienh, cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zuqc oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc sienx jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux. Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Maiv dungx zoux bun mienh daaih kuv fienx weic Yesu daaih fih mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, Ziouv yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouc laanh noic zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv gorx-youz mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mienh nyei waac gorngv weic Yesu mbuo duqv nyungc-nyungc fuqv. Mbuo haiz taux weic Yesu mbuo duqv nyungc-nyungc fuqv. E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 14 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux janx nyei hoc-dauh mbuo gorngv spiritual blessing through Christ. Weic Yesu mbuo duqv nyungc-nyungc fuqv. Se gorngv mbuo doqc taux E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 14 yiemc oc, Ephesians chapter 1, verse 1 to 14 oc. Mbuo mangc duqv cing nyei mbuo buatc oc, nyungc-nyungc fuqv ceix daaih naaic mbuo gorngv taux jangx jienv mbuo gorngv Tin-Hungh wuov joux waac naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nor, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Liuz mbuo se daaih gorngv Tin-Hungh oc. Liuz weic Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo duqv Tin-Hungh Zaangc Diex ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh Yesu Giduc oc, Dorn, Singx Dorn ceix fuqv bun mbuo. Mbuo yaac duqv Singx Lingh ceix fuqv bun mbuo oc. Naaiv nor mbuo buatc Ging-Sou mbuo doqc liuz mbuo mangc muonc deix weic mbuo duqv nyei nyungc-nyungc fuqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc wuov deix. Ninh gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo nyei hoc-dauh dongh naaiv, weic mbuo sienx kaux Yesu, Zaangc Diex bun Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz da'4 yiemc borqv jienv mingh ninh gorngv, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Da'5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh ganh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaic, zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh nyei dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan mienh, maaih lamh hnamv nyei mienh ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Weic Yesu Giduc oc, mbuo duqv nyungc-nyungc fuqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih weic yie mbuo sienx kaux meih, sienx kaux meih nyei Dorn Yesu Giduc zoux nyei gong. Meih bun Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Meih laengz jienv meih bun nyei fuqv, ih zanc yie mbuo duqv nyei. Mv baac nqa'haav hingv dongh yie mbuo duqv nyei, ih zanc yie mbuo zungv hnamv zaaic, weic zuqc meih gengh longx haic. Nyungc-nyungc zoux daaih, cuotv daaih weic meih nyei en, weic bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mv maaih haaix dauh zic duqv duqv, mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh gorngv yie mbuo longx daaih bietv duqv Ziouv njoux yie mbuo. Nyungc-nyungc, Zaangc Diex, meih zoux nyei weic meih nyei en, weic meih nyei njang-laangc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv, yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc meih nyei en gengh ndaauv haic nzie taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, heuc yie mbuo nzuonx daaih haih sienx kaux meih, benx meih nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih duqv zipv, haih duqv nzipc ziex nyungc dongh yie mbuo hnamv zaaic nyei, Zaangc Diex. Yietc nyungc bun yie mbuo haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh hnamv zaaic, bun yie mbuo haih biaux ndutv, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun yie mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv, Zaangc Diex. Gengh mbuoqc horngh haic meih nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih haiz. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc yie mbuo gengh maaih ziex nyungc laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc, dongh ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh zuqc daic bun yie mbuo duqv haih ziangh jienv weic meih, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, ninh zuqc mun bun yie mbuo haih duqv longx. Zaangc Diex, ninh zuoqc, ninh zoux nyei gong, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv yie mbuo. Yie mbuo m'zing maengh mangc mv buatc zien leiz. Mv baac maaih norm ziangh hoc Ziouv nyei kuv fienx daaih taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haiz kuv fienx, yie mbuo zipv kuv fienx daaih liuz, yie mbuo sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux fiev mbuo buatc nyei, mv buonv sou naaic fiev nyei mienh cing nyei gorngv Baulo ninh fiev daaih. Ninh fiev daaih ninh bun taux E^fe^so Zingh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc ninh fiev daaih bun deix oc? Ninh fiev taux gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuox taux E^fe^so jiu-baang mienh, mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc? Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic mbuo maiv maaih waac gorngv nyei. Naaiv tin-dorngh nyei fuqv liouc taux bun mbuo nyei maengc, mbuo maiv maaih dorngx gorngv. Jangx jienv ninh gorngv taux gorngv Zaangc Diex ceix nyei fuqv. Aav dangh mbuo mangc taux Yesu Giduc Singx Dorn ceix nyei fuqv, mbuo mangc taux Singx Lingh ceix nyei fuqv. Mbuo haih duqv buatc taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh ceix nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv E^fe^so naaiv, Baulo ninh gorngv taux mengh nyei bun taux mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem dieh kang ninh gorngv mbuo horpc zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc taux nor, gorngv taux naaiv, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo. Se gorngv mbuo buatc taux norm waac-fangx nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh butv-zoih mienh. Zinh ndaangc maaih dauh butv-zoih mienh oc, ninh zoux maaiz jaaix jiex nyei waac daaih nyei fangx. Naaiv ninh Janx nyei waac heuc art collector oc. Mv nyungc naaiv yietc kuaaiv naaic ziex ziux nyei, ninh mbuo naaic weic zuqc lungh ndiev naaic maaih yietc kuaaiv hnangv nyungc wuov, ninh mbuo maaiz daaih jaaix gorx liuz ninh mbuo siou jienv mangc nzueic. Zinh ndaangc naaic maaih dauh butv-zoih mienh hnangv nor, ninh naaic gengh butv-zoih haic lungh ndiev naaic yietc dauh butv-zoih mienh. Liuz ninh kungx maaiz mv deix jaaix nyei fangx daaih siou yiem wuov njongc. Mv baac mv dauh mienh nor, ninh zoux gorx ninh nyei auv yaac daic mi'aqv. Liuz zengc ninh hnangv, mv baac ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Ninh caux ninh dorn yiem hnangv. Mv baac doix zuqc oc, ninh mbuo deic-bung maaih mborqv jaax ziangh hoc. Liuz taux mborqv jaax ziangh hoc liuz ninh mbuo zuqc siou baeng oc, mv haih fungc zoux aqv. Yietc zungv zoux dorn nyei mienh zuqc mingh weic zuqc oix zuqc tengx mbuo nyei deic-bung. Liuz mv haih fungc zoux, ninh dorn zuqc mingh mborqv jaax, mingh ganh norm guoqv go nyei. Ninh gengh nzauh gorx weic zuqc ninh kov ndortv liuz ninh auv. Ih zanc naaiv ninh dorn yaac leih ninh daaih, ninh ganh nduqc dauh mienh gox hnangv. Mv baac yietc dauh butv-zoih mienh, maaih bou maaih ziex nyungc yiem biauv camv gorx, mv baac mv hnangv ninh ganh nyei hmuangv doic. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh nyei dorn mingh mborqv jaax mingh liuz, doix zuqc mingh mborqv jaax coc, ninh dorn maaih dauh doic nor. M'dauh doic naaic benx waac fangx nyei mienh. Liuz m'dauh doic hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn, m'dauh dorn nyei die naaic benx siou waac jaax nyei fangx nyei mienh. M'dauh doic yaac hiuv duqv gorngv oc, m'dauh dorn nyei die naaic jangx haic ninh. Liuz maaih hnoi nor ninh zueiz jienv buatc m'dauh doic, ninh nyei doic zueiz jienv, ninh waac ninh doic nyei fangx daaih. Waac daaih liuz waac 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 jienv siou jienv oc. Liuz mborqv jaax mv lauh hnangv oc, deic-bung waaic gengh hniev haic. Mborqv jaax mv lauh, m'dauh dorn daic mi'aqv. Liuz m'dauh daic mingh mv lauh hnangv oc, ninh nyei doic duqv nzuonx taux ninh mbuo laangz mingh, nzuonx taux ninh mbuo biauv mingh. Liuz ninh m'dauh doic dorh jienv mv kuaaiv fangx, ninh gorngv mbuox taux ninh die oc, ninh gorngv, Yie mv maaih haaix nyungc bun meih. Meih nyei dorn naaic zoux nyei doic longx haic, yiem mborqv jaax ciangv. Mv baac dongh ninh mv gaengh daic coc yie waac duqv ninh nyei fangx daaih. Ninh daic liuz oc, yie mv maaih haaix nyungc haih bun meih. Mv baac yie dorh mv kuaaiv fangx bun meih weic zuqc meih haaix zanc buatc taux mv kuaaiv fangx, meih haih jangx taux meih dorn, weic zuqc meih dorn naaic benx maaih daamv nyei mienh, maaih courage nyei mienh, weic zuqc tengx deic-bung mborqv jaax mienh. Bun jienv ninh oc. Liuz mv lauh hnangv oc, dauh ong weic zuqc ninh nzauh, ninh auv ndortv mi'aqv. Ninh nyei dorn yaac ndortv mi'aqv, zengc ninh ganh hnangv. Ninh za'naaic nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix mi'aqv, lungh ndiev mienh haiz gorngv ninh nzuonx seix nor, lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mv dauh ong naaiv ninh butv zoih haic, ninh lungh ndiev naaic jaaix jiex nyei waac nyei fangx yiem wuov njongc naaic ninh siou jienv oc. Liuz lungh ndiev mienh ziex bung ziex loc butv-zoih mienh daaih taux ninh mbuo biauv daaih. Liuz ninh mbuo oix maaiz ninh nyei fangx. Yietc zungv zueiz jienv wuov oc, liuz zueiz jienv zunv nzengc liuz mbiouh mbiouh gorngv waac gorngv, Yie oix longc mv kuaaiv daaih, yie oix longc mv kuaaiv daaih, longc mv kuaaiv, mv duqv ndongc haaix jaaix mv hiuv. Ninh mbuo zueiz jienv oc, auction, janx nyei waac gorngv auction, ninh mbuo sung buoz maaiz nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, liuz maaic nyei mienh taux daaih souv jienv oc, liuz da'yietv jiex nzunc ninh gorngv, M'dauh ong ninh mv gaengh daic, ninh paaiv mbuox yie gorngv oc, da'yietv jiex kuaaiv fangx oix zuqc maaic naaic nyei dorn nyei fangx. Liuz ninh zorqv ninh dorn nyei fangx daaih, ninh doic waac daaih oc, guaih longc buoz waac daaih hnangv, zorqv daaih mbuox gorngv, Maaih haaix dauh yiem naaiv oix maaiz mv kuaaiv fangx? Ninh hnangv nor naaic taux mienh haaix dauh zueiz jienv ndiev oc, butv-zoih mienh zueiz jienv ndiev, yiem dieh norm deic-bung go gau daaih taux maaiz jaaix nyei fangx, ninh mbuo zueiz jienv ngopv. Yie daaih ndaaih naaiv go, bieqc ceix ndaix daaih naaiv go, daaih taux naaiv, daaih ndaaih naaiv lauh, yie fu'jueiv zueiz jienv guaih maaiz mienh guaih waac daaih fangx aqv. Yie oix maaiz dongh jaaix jiex nyei fangx. Naaic camv nzunc nyei, haaix dauh oix maaiz mv dauh ong mv dorn nyei fangx naaiv, ninh mienh longc buoz waac daaih hnangv. Zueiz jienv mienh jiez gorn jaa ngopv mbui, jaa ngopv mbui jienv aqv. Yie daaih ndaaih naaiv go ngopv ziex nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv jienv mingh oc, liuz maaih dauh mienh, maaih dauh ong nor yiem nqa'haav nqaang. Wuov zanc m'dauh dorn faix nyei kotv cuotv seix daaih hnangv, m'dauh ong daaih tengx ninh mbuo zoux bou mangc biauv nyei mienh. M'dauh ong ninh zoux bou nyei ong naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei ziouv naaic maaih nduqc dauh dorn hnangv. Ninh auv ndortv liuz ninh gengh hnamv haic ninh dauh dorn. Ninh hnamv gorngv ninh dorn ndortv mingh mv gaengh lauh hnangv ninh zungv ndortv aqv. Ninh haiz korv-lienh haic buonc mienh. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv ninh mv lauh mv zuqc tengx ninh mbuo zoux gong aqv oc, weic zuqc mv maaih gong zoux aqv, weic zuqc ninh nyei ziouv daic mi'aqv. Liuz ninh gorngv mv haih fu-zoux ninh yaac mienh jiemc mienh zoux bou mienh hnangv. Ninh gorngv mv maaih. Se gorngv mv maaih haaix dauh longc, ninh sung buoz ninh gorngv mv maaih haaix dauh longc nor, 10 ndorn, se gorngv mv nqemh nor, yie laengz longc. Liuz naaic camv nzunc, maaih haaix dauh aengx longc nyei fai? Maaih dauh bun gauh jaaix deix fai? 10 ndorn nyaanh. Mv maaih haaix dauh ko lo, haaix dauh gorngv maaih haaix dauh fengx nqorngv, mv maaih haaix dauh oix longc naaic. Naaic mv zeiz gorngv yie mbuo daaih maaiz ga'naaiv, mv maaih haaix dauh longc. Liuz zoux gorngv hnangv naaiv nor, maaic dauh mienh gorngv, aeqv, yietv mborqv liuz ga'naaiv bangh daaih, maaic mi'aqv, mv kuaaiv fangx bun dauh ong zoux bou nyei mienh nyei ong, mv buonc mienh nyei zoux bou mienh, bun jienv ninh oc. Liuz maaic dauh mienh gorngv, Meih zungv nzuonx nzengc aqv, ziangx mi'aqv, maaic ziangx mi'aqv. Mienh jiez gorn qiex jiez, jangx ninh mbuo ngopv haaix zanc ninh qiex jiez, Yie daaih ndaaih naaiv go maaic nduqc kuaaiv fangx mienh waac daaih hnangv, hnangv nor gorngv ziangx. Wuov deix jaaix gorngv mv maaic zoux haaix nyungc? Liuz maaic dauh mienh zorqv yietc kuaaiv zeiv daaih, ei dauh ong nyei za'eix, ninh nyei will, ninh nyei za'eix, ninh gorngv, Haaix dauh duqv yie nyei dorn nyei fangx, wuov dauh duqv nzengc yietc zungv waac nyei fangx. Haaix dauh duqv yie nyei dorn nyei fangx, duqv nzengc yietc zungv waac nyei fangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Zaangc Diex hnangv nor gorngv oc, haaix dauh maaih yie nyei Dorn, haaix dauh maaih Yesu Giduc, maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc-nyungc fuqv dongh naaiv oc. Bun mbuo mangc taux, mv baac ndaangc naaic mbuo hnamv taux Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv nyei mbuo mangc taux buo nyungc. Mangc gaax lengc jeiv nyei Zaangc Diex oc, mbuo nyei Singx Diex hnangv nor ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo mangc gaax Singx Dorn Yesu Giduc hnangv nyungc ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo. Liuz mbuo mangc gaax Singx Lingh ih zanc yiem mbuo hnyouv naaic ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux blessing from God the Father. Singx Diex ceix nyei fuqv. Yiem wuov E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc oc. Da'yietv oc, mbuo buatc taux Zaangc Diex oc, Tin-Hungh ninh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mouz laanh mienh mbuo zingx, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuo haih zingc duqv, haih bietv duqv. Mbuo zuiz-mienh hnangv. Mv baac mbuo naaic haih benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic weic Zaangc Diex ninh nyei en korv-lienh haic mbuo, ninh ginv mbuo, ninh gorngv mbuo zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, Singx Diex oc. Mbuo zuqc ceng mbuo nyei Singx Diex weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic mbuo sienx Yesu oc. Liuz Singx Lingh yiem mbuo hnyouv ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Hnangv jangx mbuo mangc taux duqv Dorn nyei fangx, duqv nzengc nyungc-nyungc fangx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Yesu Giduc, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo lorz taux nor, Yesu bun mbuo haih maaih gaux maaih buangv. Maaih deix ninh mbuo oix maaih orn-lorqc oc. Oix maaih orn-lorqc, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih zoux bun ninh mbuo maengc maaih orn-lorqc. Mv baac nyungc-nyungc mbuo lorz zoux naaic, hnangv Saa^lo^morn gorngv nor, benx kungx-morngh nyei jauv, kungx-morngh, kungx-morngh. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo dorh daaih naaiv, mbuo nyei hnyouv naaic, Tin-Hungh bun mbuo kungx nyei, cuotv liuz Yesu Giduc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo dorh haaix nyungc baac maaih ziex nyungc, dorh ziex nyungc daaih zoux jienv bun mbuo. Deix baav maaih deix mienh mbuo dorh ziex nyungc daaih hoic jienv mbuo ganh nyei maengc, bun ninh mbuo mv jangx taux haaix nyungc laaic duqv gorngv mv deix jauv mbuo dorh daaih zoux yiem mbuo maengc naaiv haih tengx duqv mbuo, mv baac mv haih. Kungx Zaangc Diex oc, bun nyei fuqv bun mbuo maaih nyungc-nyungc, bun mbuo haih buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex ninh ginv mbuo daaih sienx ninh. Zien nyei oc, mbuo haih mingh mbuox mienh nyei, mbuo haih mingh zuangx nyim, mbuo haih mingh fuqv wuom, mv baac kungx Zaangc Diex oc, kungx Zaangc Diex Tin-Hungh haih bun ninh mbuo hlo daaih, haih bun ninh mbuo duqv njoux. Tin-Hungh zoux nyei buonc naaic kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mv baac Tin-Hungh oc nyei en longx haic bun mbuo haih longc mbuo zoux dongh mbuo haih zoux nyei buonc. Naaic jienv bun mbuo mangc taux yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mangc taux maaih camv gorqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic mbuo mv mengh baeqc. Mbuo hnamv mv mengh baeqc oc. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh ceix nyei nyungc fuqv naaic ih zanc mbuo yaac hnamv mv mengh baeqc lorqc. Mv baac mbuo a'hneiv nyei zipv. Mbuo mv mengh baeqc nzengc, mv baac mbuo a'hneiv nyei zipv weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh naaic, ninh mv zeiz ginv mbuo daaih weic zuqc mbuo zic duqv. Hnangv yie gorngv nor, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv, mbuo mv puix duqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daaih gorngv da'yietv Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Ging-Sou ninh borqv jienv ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo mienh nyei waac nor mv benx gorngv oc, Janx nyei waac heuc adoption. Adoption nor maaih deix mienh ninh mbuo hnamv taux Janx nyei waac ninh mbuo laaic duqv gorngv, o, yie naaic benx wuov dauh mienh oc, yie hopv ga'nyiec nyei fu'jueiv. Mv baac naaic Janx nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'1 zaang 5 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh ginv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mv daan ginv mbuo, paaiv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, maaih mouz deic yiem naaiv baamh gen. Janx nyei waac benx adoption oc, mv baac mbuo mienh nyei waac naaic gorngv bun mbuo benx ninh naamh nyouz. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mv buonc mienh goiv hopv duqv dauh ganh dauh fu'jueiv daaih benx ninh hmuangv doic, mv zeiz hnangv nor. Mv gunv mbuo hopv daaih benx mbuo nyei hmuangv doic mv baac mv zeiz nziaamv-fei nyei jauv. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, ninh daic ninh nyei nziaamv oc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh hopv mbuo naaic, Janx nyei waac naaic heuc adoption naaic benx hnangv gorngv naaic benx mbuo benx ninh naamh nyouz oc. Mv baac wuov dauh dorn ninh faix nyei. Ninh faix nyei, ninh mv gaengh benx domh mienh oc. Mbuo paaiv nyei waac bun ninh naaic, ninh mv gaengh benx domh mienh duqv nzipc nyei ziangh hoc. Mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih ziex nyungc hnangv nor. Weic zuqc se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, yie maaih dauh doic ninh gorngv ninh nyei fun ninh nyei faqv mbuo naaic, cuotv seix hnoi ninh fungx wuov ga'naaiv mingh bun ninh mbuo oc. Ninh maaiz ziex nyungc nyei bond caux ziex nyungc daaih liuz, hungh jaa nyei zeiv daaih bun jienv ninh mbuo fu'jueiv. Liuz deix fu'jueiv naaic duqv 18 hnyangx nor se daaih haih dorh mingh tiuv duqv. Mv baac zorqv meih maaiz 100 nor, meih buangh zuqc 8 hnyangx tiuv duqv 200 oc, hnangv nor tiuv. Ninh gorngv, mv baac ninh gorngv ninh bun ninh domh mienh mbuo naaiv daaih, ninh domh mienh mbuo dorh mingh maaiz hiuv fai da'baav ninh mbuo zungv longc zuqc mi'aqv, mv bun ninh fun. Ninh hiuv duqv gorngv ninh bun hnangv nor, ninh mbuo fun duqv aqv. Mv baac ninh fun bun jienv nor, ninh mbuo siou siou jienv duqv taux 18 hnyangx se daaih haih duqv. Weic zuqc naaic yiem Janx nyei deic-bung naaiv mbuo funx benx domh mienh. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh ninh bun mbuo benx ninh naamh nyouz hnangv nor, mbuo ninh hopv mbuo daaih liuz, mbuo mv zuqc gorngv hopv daaih liuz benx gu'nguaaz hlo hlo jienv mingh nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, zorngv mbuo dongh mbuo yietv sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo benx domh mienh mi'aqv bun taux ninh. Dongh mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic naaic, mbuo mv zuqc zuov lauh. Maaih deix ninh mbuo gorngv laaic duqv sienx liuz Tin-Hungh lauh, yie se daaih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv zeiz, dongh mbuo sienx longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc, Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv, jiez gorn ceix ninh nyei fuqv, ceix ninh en bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc jiez gorn yienc mbuo nyei maengc. Ninh naaic gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo benx ninh naamh nyouz naaic, dongh mbuo sienx wuov zanc hnangv, mv gunv fu'jueiv faix fai domh mienh gox fai hlo fai, mbuo benx ninh naamh nyouz, dongh duqv nyungc-nyungc nyei fuqv hnangv nor. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv mbuo fu'jueiv fai domh mienh fai mbuo sienx naaic, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo fih hnangv nyei, Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, liuz mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh zipv mbuo. E^fe^so Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, mbuo zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Ging-Sou nyei waac janx bun mbuo mangc gaax Tin-Hungh ninh zipv mbuo. Mv daan gorngv ninh ginv mbuo, ninh bun mbuo oc benx ninh nyei naamh nyouz, mv baac ninh aengx zipv mbuo. Zipv naaic jienv nyei oc, yiem mbuo ganh nor, mbuo naaic mv puix duqv Tin-Hungh zipv. Mbuo naaic mv puix duqv Tin-Hungh zipv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Bietv mv duqv. Mbuo mangc taux mv dauh mienh ninh gorngv, mv gaengh bieqc taux naaiv biauv, ninh gorngv, Yie nyei bou mv longx, daaih tengx yie zorc. Yesu gorngv, Yie mingh. Ninh gorngv, O, Ziouv aac, yie mv puix duqv meih daaih. Gorngv hnangv longx aqv. Yesu gorngv ninh mv buatc jiex haaix dauh mienh nyei sienx fim ndongc dauh mienh, ndongc dauh janx nyei sienx fim longx. Bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, gorngv taux yietc nyungc, Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc mbuo haih zieqv duqv hnangv nor nor. Mbuo buatc maaih i dauh mienh mingh wuov daux gaux. Maaih dauh gorngv, Ziouv aah, yie hnangv nor, yie hnangv nor zoux weic meih, weic meih. Maaih dauh gorngv, Yie mv puix duqv, yie benx zuiz-mienh. Haaix dauh daux gaux Tin-Hungh a'hneiv zipv oc, dongh ninh zieqv duqv ninh mv puix duqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mv puix duqv oc, mv baac ninh zipv mbuo weic haaix nyungc oc? Weic mbuo nyei dorn. Weic zuqc ninh dorn oc, mbuo mienh nyei waac hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac eix leiz hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, mv dungx mangc ninh hmien, mv baac mangc hnangv nor. Mbuo mangc nyungc zeiv oc, se gorngv yie zoux dorngc mbuo haaix dauh nor, nor yie die mbuo mingh taux gorngv, O, tov mbuo guangc nyei dorn nyei zuiz. Mbuo, ninh zoux dorngc mbuo, mbuo mv mangc ninh hmien mv baac mbuo mangc nyei hmien maah. Ninh nor mbuo mv zeiz gorngv mbuo oix guangc nyei zuiz weic zuqc yie zic duqv mbuo guangc. Mv baac mbuo guangc nyei zuiz weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv nyei die gorngv aeqv, mbuo weic nyei die nyei en. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh zipv mbuo naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo puix duqv zic duqv Yesu, Tin-Hungh zipv mbuo oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zipv mbuo naaic, Yesu hnangv nor gorngv, Die, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux yie liuz, meih mv zeiz mangc ninh mbuo hmien oc, ninh mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac mv zeiz weic naaic, mv baac meih zipv ninh mbuo oc, weic zuqc yie, meih nyei Dorn, yie nyei nziaamv liouc weic ninh mbuo, yie zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, yie maaiz ninh mbuo. Yesu hnangv nor gorngv oc, mv dungx mangc ninh mbuo hmien, ninh mbuo benx zuiz-mienh, mv baac mangc yie, meih nyei Dorn, yie zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh zipv mbuo naaic weic naaic oc. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, weic haaix nyungc Zaangc Diex ginv mbuo? Weic haaix nyungc Zaangc Diex bun mbuo benx ninh naamh nyouz? Weic haaix nyungc Zaangc Diex zipv mbuo? Dau nduqc joux waac nor, weic ninh nyei en. Weic ninh nyei en oc, weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Da'yietv nyungc mbuo buatc Zaangc Diex ceix nyei fuqv bun mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux blessing from God the Son, Singx Dorn, Yesu ceix nyei fuqv. E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux 12 yiemc. Mbuo buatc nyei oc, da'yietv Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc fai ninh ceix nyei fuqv bun mbuo naaic, da'yietv nyungc Yesu zoux naaic, Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc joux waac naaiv nor, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei, weic zuqc nzutc baav mbuo gorngv zuoqc haaix nyungc oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mv dauh mienh dorh ga'naaiv daaih dorngx jienv yie naaiv liuz, ninh zuoqc nzuonx, ninh mv zuoqc naaiv yie duqv mi'aqv loh. Ninh mbuo laaic duqv dongh nyungc zuoqc. Nyungc zuoqc naaiv longc deix jaax-zinh, longc deix ndau-dauh duqv mi'aqv oc. Mv baac Yesu hnangv nor zuoqc, Yesu siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic, ninh zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih. Zuiz naaic zuoqc hnangv nor, jaax duqv Tin-Hungh zeix daaih baamh gen oc, mv maaih zuiz. Mv baac baamh mienh ninh ginv zoux zuiz, zuiz jaax-zinh oix zuqc daic oc. Liuz nor wuov zanc oix zuqc zuoqc nor, zuqc maaih dauh mienh oix zuqc daic weic meih. Liuz Yesu ninh mv maaih zuiz oc, mv baac ninh daic weic mbuo. Weic naaiv oc, ninh zuoqc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, dauh doix mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh liuz, wuov nzunc hnoi zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo. Liuz mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev oc, Yesu daic bungx nqoi bun mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz naaiv naaic mbuo mangc muangx longx deix naaiv jienv taux Yesu zoux gong zuoqc naaiv hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, mbuo ih zanc norm ziangh hoc dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo yiem zuiz nyei qaqv hnangv. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei maengc nor, mbuo mv baac corc haih ginv zoux zuiz nyei. Mv gunv gorngv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz qaqv, mv baac dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, daaih da'nyeic wuov nzunc dorh mbuo wuov nzunc oc, nqa'haav Yesu daaih wuov nzunc oc, mbuo ziouc ndutv oc, mbuo ziouc ndutv mbuo nyei zuiz, liuz duqv caux ninh yietc liuz yiem. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mv haih zoux zuiz aqv. Mbuo nyei zuiz mv gunv mbuo ih zanc naaiv hoc naaiv mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv oc, mv baac zorngv mbuo ginv nor mbuo corc haih zoux zuiz nyei. Da'yietv oc, Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Da'nyeic oc, Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Fuqv bun taux mbuo naaic hnangv nor, Yesu guangc mbuo zuiz. E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, mv daan gorngv mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv zuqc mbuo nzuonx daaih, mv baac ninh corc guangc mbuo nyei zuiz. Janx nyei waac naaic gorngv forgive. Guangc naaic hnangv nor nyei forgive. Maaih deix mienh nor guangc nor, O, yie tov zuiz oc. Aeqv, yie guangc nyei. 5 hnyangx jiex mingh oc, jangx duqv nyei, 5 hnyangx jiex daaih meih zoux nyei, meih guangc mingh haah? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih dauh mienh caux ninh auv mv horpc dorh, haaix zanc ninh caux ninh auv mv horpc nor, ninh maaih sic nor, ninh gorngv qiex jiez maiv haih nyungc zoux, dorh porng mingh wetv bingx jienv huaav oc, mingh wuov ndau mv baac liuz liouh jienv porng-baengx gu'nguaaic. Haaix zanc zoux mv horpc nor, mingh baeng norm porng cuotv daaih. Longx nyei ziouc nor dorh norm porng wetv biopv jienv. Maaih deix mienh hnangv nor guangc hnangv nor, mv baac Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv Yesu la'kuqv mbuo nyei zuiz, ninh jangx duqv mv zeiz lorqc. Mv baac ninh mv longc mbuo nyei zuiz. Maaih leiz gorngv ninh mv dorh nzuonx daaih nzamc taux nyei aqv. Maaih leiz gorngv se gorngv meih gengh zien nyiemc zuiz, meih guangc meih zuiz naaic, Yesu mv dorh daaih nzamc taux gorngv, Waac, meih jangx duqv zinh ndaangc meih faix ziangh hoc maiv hnangv nor zoux, zinh ndaangc meih kov sienx Tin-Hungh daaih maiv hnangv nor zoux. Se gorngv meih gengh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, Tin-Hungh ninh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv zuiz naaic gengh oc, Ging-Sou ninh gorngv leih wuov dong bung mingh taux fai bung go, koiv ndongc haaix ndo Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, koiv ih zanc ndongc haaix ndo mienh zungv hiuv duqv taux naaic. Zuiz naaic za'gengh orqv haic oc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv Yesu oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Yiem da'yietv Bide Sou da'2 zaang 24 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Yesu zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Weic naaiv mbuo jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh simv nqoi zuiz weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc guangc nqoi mv zuqc zoux jienv zuiz mingh. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc oc, guangc zuiz nyei fangx naaic yiem loz-ngaengc waac. Guangc zuiz nyei joux waac naaiv se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux nor, forgive naaic aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv. Weic zuqc hnangv nor, yiem loz Ging-Sou nyei waac hnangv nor, guangc zuiz naaiv ninh fangx naaic jienv nyei. Guangc zuiz joux waac naaic yiem Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv heuc bungx nqoi. Bungx nqoi bieqc lomc fai bungx nqoi dingx laaih mingh. Bungx nqoi bieqc lomc fai bungx nqoi dingx laaih mingh eix leiz hnangv nor yiem loz-ngaengc waac hnangv nor. Fai bungx nqoi bieqc deic-bung-huaang. Yiem Lewi Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Lewi Sou 16 zaang 20 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv, Aalon weic gauh cing-nzengc jiex wuov qongx caux wuic buangh nyei ndopv-liuh caux ziec-dorngh fiqv liuz zuiz. Ninh tengx mienh ziec liuz zuiz oc. Mienh zoux zuiz daaih yietc hnyangx, ninh mbuo zoux domh sai mienh tengx ninh mbuo ziec liuz zuiz. Ninh mbuo oix zorqv nangh nyei wuov dauh yungh fungx bun Ziouv. Ninh ziouc sung, ninh gorngv longc sung-buoz maan jienv nangh wuov dauh yungh nyei m'nqorngv nyiemc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Liuz oc, dongh ninh mbuo zoux zuiz hnyouv ngaengc fai zoux orqv nyei jauv fai zoux zuiz nyei jauv, yietc zungv zuiz ninh maan jienv liuz ninh nyiemc liuz, maan jienv dauh saeng-kuv nyei m'nqorngv nyiemc liuz, nqa'haav bun dauh paaiv ziangx mienh daaih dorh yungh mingh bungx wuov deic-bung-huaang. Eix leiz hnangv nor, doqc Ging-Sou hnangv nor, yietc hnyangx naaic yietc zungv wuov dauh domh sai mienh zuqc tengx ninh nyiemc zuiz. Dorh yietc dauh saeng-kuv daaih mingh taux cing-nzengc jiex dorngx, daix ninh nziaamv daaih fiqv zuiz oc. Liuz mv baac yietc hnyangx yietc hnyangx zuqc hnangv nor zoux. Liuz maaih dauh saeng-kuv yiem jienv naaiv nangh nyei oc, liuz domh sai mienh zorqv buoz maan jienv, liuz nyiemc yietc zungv deic-bung mienh nyei zuiz oc, nyiemc liuz ninh mbuo zuiz liuz, ken jienv mingh deic-bung-huaang bungx guangc, bun fangx mbuo gorngv guangc mi'aqv. Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mv baac hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei, weic zuqc saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz. Mv baac liuz Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, ba'gi yungh dorn, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei, Yesu daic nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv mietc mbuo nyei zuiz, fai gorngv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo mv zuqc zoux jienv mingh hnangv zinh ndaangc nor. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu nyei nziaamv mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, Yesu nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Yesu ninh nyungc-nyungc jienv nyei, mv daan gorngv ninh ceix naaic bun mbuo mangc hnangv, mv baac Yesu biux mengh zaangc diex nyei za'eix bun taux mbuo. Zorqv mbuo doqc taux da'betv da'ziepc yiemc nor, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Se gorngv Yesu mv hnangv nor bun mbuo hiuv duqv naaic, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv zaangc diex za'eix. Ninh gorngv dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv duqv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv zunv bun Giduc gunv. Weic naaiv yiem da'yietv Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz oc, mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zuqc gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, zingh mborqc zuqc gueic njiec, zieqv duqv gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv. Maaih norm ziangh hoc oc, mienh oix zuqc gueic njiec. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv, maaih deix mv gueic njiec baaix, maaih deix ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo zuqc zieqv duqv. Taux setv mueiz hnangv nor. Yesu mv daan hnangv, Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv benx nyungc longx haic nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. 11 yiemc taux 12 yiemc oc. Da'yietv E^fe^so Sou da'yietv zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix, yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih lamh hnamv. Mbuo jangx taux maaih lamh hnamv joux waac bun mbuo, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih lamh hnamv. Tin-Hungh mv daan ceix naaiv hnangv, ninh bun mbuo gorngv maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yaac baac, mv maaih haaix nyungc ndongc bun mbuo Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic haaix nyungc Yesu oc zuoqc mbuo nzuonx daaih? Weic haaix nyungc Yesu guangc mbuo nyei zuiz? Weic haaix nyungc Yesu biux mengh bun mbuo hiuv duqv taux Zaangc Diex nyei za'eix? Weic haaix nyungc Yesu oc bun mbuo maaih lamh hnamv? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv weic mbuo kaux Giduc zoux daauh baan, dongh maaih lamh hnamv nyei, oix zuqc ceng Zaangc Diex. Nyungc-nyungc cuotv daaih weic Tin-Hungh nyei en, nyungc-nyungc cuotv daaih weic bun mbuo oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'faam nyungc nqa'haav laai nyungc mbuo mangc taux blessing from God the Holy Spirit, Singx Lingh ceix nyei fuqv. Singx Lingh hnangv haaix nor ceix fuqv bun mbuo? Singx Lingh, Ging-Sou gorngv Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor. E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo haiz zien doz wuov zanc, Mouz laanh mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo zuqc haiz kuv fienx. Weic naaiv mbuo mienh sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo mv haiz mv hiuv duqv kuv fienx, ninh mbuo hnangv nor sienx. Ninh mbuo hiuv kuv fienx nor, ninh mbuo haiz ninh kuv fienx, dongh bun ninh mbuo duqv njoux nyei kuv fienx. Meih mbuo yaac sienx Giduc. Mbuo haiz ninh kuv fienx, mienh zunh ninh kuv fienx oc, mbuo sienx Yesu. Sienx liuz Yesu, Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Gorngv taux njoux en oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv naaic njoux en yiem Ging-Sou dongh naaiv oc. Zuiz-mienh duqv haiz kuv fienx. Zuiz-mienh haiz liuz kuv fienx zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv nor liuz ninh mbuo sienx liuz kaux Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh oc, Singx Lingh ziouc njiec daaih nqaapv jienv yienx oc. Nqaapv yienx joux waac naaiv mbuo mienh waac gorngv, Janx nyei waac heuc siouc. Mbuo buatc haaix nyungc baac maaih yienx nqaapv jienv, jienv naaic zuqc maaih yienx. Mbuo maaiz biauv nyei mienh mbuo zuqc maaih yienx oc, mbuo mingh taux zuqc mborqv yienx. Zoux haaix nyungc jienv mbuo zuqc mborqv mbu'ndongx yienx, maaih ziex nyungc yienx, mv deix yienx naaiv jienv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor longc yienx oc. Singx Lingh naaic yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, yiem mbuo nyei maengc zoux gong. Mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc naaic, biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yienx naaic hnangv nor nyei, eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Singx Lingh naaic ninh siouc jienv oc, fai gorngv ninh njiec daaih bun cing mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih Singx Lingh zoux gong, Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Mienh mangc duqv buatc, hiuv duqv nyei. Mv haih bingx mbueiz, weic zuqc naaiv nyungc biouv naaiv gengh nqaengc duqv cuotv. Mbuo mangc gaengh nyei bun mbuo mangc taux buatc hnangv nor. Bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv norm yienx nor, mv maaih haaix dauh haih koi duqv, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv guangc, cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux naaiv nyungc yienx Singx Lingh yiem mbuo naaiv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zorqv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh naaic, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih ndortv mbuo njoux en. Mv baac zien oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh yaac mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Liuz da'nyeic nyungc oc, Singx Lingh zoux dingc, zoux dingc zinh, dingc jienv mbuo. Mbuo mienh waac naaic mv maaih gorngv oc, mv baac yiem wuov 14 yiemc oc, E^fe^so Sou da'1 zaang 14 yiemc ninh hnangv gorngv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Dingc wuov joux oc, dingc fai gorngv Janx nyei waac gorngv oc, naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux njiec dingc fai Janx nyei waac heuc benx down payment. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv down payment. Janx nyei waac gorngv oc, hnangv mbuo maaiz haaix nyungc baac, mbuo maaiz cie mbuo zuqc maaih deix down payment, zuqc maaih deix dingc. Mbuo maaiz biauv mbuo zuqc dingc. Mbuo dorng jaa zinh ndaangc mbuo gox baan oc, mbuo zuqc maaih jiem dingc. Ih zanc mbuo oc, ndorm nziouv nyei lungh njang oc, maaih deix mienh heuc daaih gorngv, O, mienh njiec dingc jienv yie. Mbu'ndongx nzaeng oc, mbu'ndongx nzaeng njiec dingc. So naaic Singx Lingh zoux nyei gong naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong naaic, hnangv njiec dingc nor. Njiec dingc liuz zuov taux dieh hnoi, taux nqa'haav laai ninh daaih dorh mbuo siang-laangh daaih dorh siang-mbuangz, hnangv gorngv ziangh mi'aqv nor. Gorngv ziangh liuz yiem mbuo nyei dorngx ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh oc, Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo duqv gorngv ziangh, mbuo dangh jienv ninh nyei jiem, dangh jienv mbu'ndongx nzaeng fai oc. Liuz wuov nzunc hnoi dieh hnoi, Yesu Giduc daaih, siang-laangh daaih nyei ziangh hoc, ninh dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo zuqc ging jienv benx guai nyei mienh, zuqc ging jienv hnyouv, weic zuqc siang-laangh hnangv zanc daaih mbuo mv hiuv duqv. Ninh mv mbuox ziangx mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbungh jienv hnangv. Zorqv mbuo mbungh jienv siang-laangh taux ziangh hoc mbuo haih duqv caux ninh mingh. Mv baac hnangv hngongx nyei mienh mingh zuov jienv siang-laangh oc, dorh jienv dang mingh, mv dorh youh mingh oc, dang youh nzengc nzuonx mingh lorz dang oc, taux siang-laangh daaih mi'aqv, zaih mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Singx Lingh zoux gong naaic hnangv benx down payment, hnangv mbuo njiec dingc daaih. Liuz da'hnoi mbuo maaiz ndutv, njiec dingc daaih mbuo se haih duqv, njiec daaih se mingh zoux cing-jaa. Yesu laengz jienv dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Dieh hnoi mv lauh yie nzuonx daaih dorh mbuo yiem haaix, mbuo caux yie wuov yietc liuz. Ih zanc yie gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo duqv nyei naaic, gengh zoqc gorx mv baac gengh camv gorx. Zoqc nyei bun mbuo ih zanc duqv mv baac gengh camv gorx mbuo duqv nyei naaic. Mv baac taux dieh hnoi setv mueiz mbuo duqv nyei naaic, mbuo hnamv zaaic. Mbuo hnamv zaaic nyei, mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh. Yo^han duqv buatc taux tin-dorngh oc, ninh fiev daaih ninh mv buatc liuz waac mv maaih waac gorngv. Ninh gorngv ndau yangh nyei jauv naaic hnangv jiem hnangv oc. Ninh gorngv taux nzueic nyei jauv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou naaic mbuo hnamv zaaic. Siang-lungh siang-ndau siang mv deix ziex nyungc naaiv ninh zeix daaih naaic mbuo hnamv zaaic. Tin-Hungh oc, ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo weic mbuo sienx kaux Yesu, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo maengc, mv deix fuqv naaiv ninh liouc taux bun mbuo naaic hnangv nor. Mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh Diex, Tin-Dorngh Diex, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc fuqv. Weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc ninh ceix fuqv? Weic bun ninh ganh duqv njang-laangc, weic mbuo zeix daaih mienh zieqv duqv gorngv, O, ninh gengh ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo zoux domh mienh oc, yie hoqc jienv taux naaiv, yie jangx taux nyungc oc. Zoux haaix nyungc mbuo nyei domh mienh naaic nduov longx bun mbuo nor, mbuo hnamv taux. Zoux haaix nyungc mbuo nyei domh mienh naaic nduov hnyouv ndaauv bun mbuo, nduov longx bun mbuo. Yie hiuv duqv mi'aqv, weic zuqc yie ganh zoux domh mienh naaic. Yie hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yie mv haih zoux nyei. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc nyei mbuo mv hiuv duqv zoux nyei, mbuo oix zoux bun mbuo fu'jueiv. Nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei oix zoux bun mbuo fu'jueiv, weic zuqc bun mbuo fu'jueiv haih zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Gorngv yie nyei die nyei maa naaic gengh longx haic. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie haih cuotv seix yiem dieh buonc mienh mv baac Tin-Hungh bun yie cuotv seix yiem mv buonc mienh. Yie mv haih ginv duqv yie cuotv seix yiem haaix ndau, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mi'aqv. Mv baac yie gengh laengz zingh haic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei yie zieqv duqv. Weic naaiv ninh mbuo ndongc naaiv longx bun yie zieqv duqv ninh mbuo en-zingh. Zaangc Diex naaic hnangv nor, nyungc-nyungc fuqv ninh ceix bun mbuo naaic weic zuqc bun mbuo zieqv duqv ninh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Zaangc Diex zeix mbuo daaih wuov dauh. Mv daan ninh zeix daaih mbuo zungv mv muangx ninh. Mbuo mingh zoux dorngc ninh aengx bun ninh Dorn daaih aengx zuoqc mbuo. Liuz ih zanc nor ninh bun ninh Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zanc-zanc haih hiuv duqv, haih zieqv duqv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Weic haaix nyungc Singx Lingh ninh nqaapv jienv yienx mbuo? Weic zuqc haaix nyungc Singx Lingh ninh njiec dingc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ih zanc caux nqa'haav hingv bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ih zanc mbuo haih zipv duqv ninh nyei fuqv, nqa'haav hingv mbuo haih zipv duqv gauh camv jiex nyei fuqv, weic bun mbuo haih ceng Tin-Hungh njang-laangc. Weic naaiv yiem wuov tin-dorngh mbuo mangc taux 24 dauh domh mienh ninh mbuo gueic njiec, Cing-nzengc, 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 meih puix duqv zipv nyungc-nyungc njang-laangc, puix duqv zipv mienh ceng, puix duqv zipv mienh taaih. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Hnoi-hnoi muonz-muonz yiem wuov tin-dorngh ceng Tin-Hungh. Mbuo duqv buatc mv dien fangx, mbuo yaac bieqc hnyouv taux mv dien hnangv. Zuonv duqv taux mbuo buangh zuqc Tin-Hungh hmien doix hmien nyei ziangh hoc. Baulo gorngv ih zanc naaic buatc mbuo buatc hnangv mouh mou nor. Mbuo hiuv duqv mouh mou nor, hiuv duqv yie m'zing njang. Se gorngv mv naetv m'zing fai mv dangh muoz-ziux nor, nyungc naaic buatc mouh mou hnangv. Mv baac yietv naetv jienv m'zing fai yietv dangh jienv muoz-ziux nor, haaix nyungc buatc nqaengc mi'aqv. Mv naetv ga'naaiv m'zing, mv dangh muoz-ziux, janx bun niouv cie, zorqv daaih jienv nyei license. Haaix zanc meih niouv cie oc, mv maaih muoz-ziux, mv naetv m'zing ga'naaiv naaic, zorqv zuqc meih naaic, mv daaih gorngv meih kouv, kouv i gouv. Weic zuqc buatc mouh mou nyei hnangv. Ih zanc mbuo hnangv nor, zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei fuqv naaic mouh mou deix hnangv, mv baac longx gorx bun mbuo taux mbuo nyei maengc. Mv baac gauh longx jiex dongh nqa'haav hingv dongh mbuo duqv buangh ninh hmien doix hmien. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax, zien jaaix jiex nyei fuqv dongh Tin-Hungh liouc daaih bun mbuo naaic haaix nyungc? Yie gorngv mbuox mbuo, Yesu Giduc. Yesu Giduc. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu naaic za'gengh maaih nyungc-nyungc fuqv longx nyei. Maaih dauh doic ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo setv mueiz nor, jiex daaih naaiv jiu-baang janx daic i dauh. A'hnoi ninh mbuo daaih naaiv gorngv mbuo yie a'hnuangx aengx daic dauh, a'hnoi daic dauh oc. So Monday ninh mbuo biopv dauh, liuz Wednesday aengx biopv dauh. Mv deix gox naaiv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Maaih deix ninh mbuo nongx nyei daaih taux naaiv liemh zeih hnangv oc. Ninh mbuo daaih nyanc hnaangx, ninh mbuo nongx deix deix Sunday daaih naaiv buoqc zaangc liuz, Monday cuotv seix hnoi ninh mbuo mingh nyanc hnaangx zueiz jienv m'nqorngv mun. Liemh zeih m'nqorngv mun daaih lov, liemh taux janx gorngv nziaamv fangx nqorngv-famv naaic, dongh hnoi haih daic mi'aqv. Liuz zoux bun mienh hiuv duqv nyei mienh, o, ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo jiu tong gauh longx deix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mv baac ninh hiuv duqv nyei oc, qiex dangx wuov zanc duqv mingh njien-youh dorngx, duqv caux Tin-Hungh yiem. Za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, yiem njiec nyei mienh nzauh nyei weic zuqc jangx taux dauh mienh. Mv baac nzuonx seix mienh ninh mbuo duqv mingh yiem dorngx longx nyei dorngx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor laengz jienv bun mbuo. Yiem Yesu Giduc naaic, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo jangx jienv oc. Sorng mbuo gox jienv mingh mbuo hnamv taux naaic, yiem Yesu Giduc mbuo maaih dongh zinh nyaanh mv haih maaiz nyei. Yiem Yesu Giduc naaic mbuo maaih dongh zinh nyaanh mv haih maaiz weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh nyaanh naaic haih maaiz duqv coux, mv baac mv haih maaiz duqv njormh. Zinh nyaanh naaic haih maaiz duqv ziex nyungc tengx bun mbuo nyei a'hneiv nyei jauv, mv baac mv haih bun mbuo maaih orn-lorqc. Weic naaiv yiem Yesu Giduc naaic mbuo maaih dongh zinh nyaanh mv haih maaiz nyei ga'naaiv. Maaih ziex dauh ninh mbuo feix duqv oc, dongh ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei jauv, maaih njien-youh jauv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih yietc liuz, maaih mouz deic yiem maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Naaiv yietc zungv fuqv oc, se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv zipv nyei fuqv mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv baac weic Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh, tin-dorngh Diex oc, ninh ginv mbuo, bun mbuo benx ninh naamh nyouz, yaac zipv mbuo, weic bun mbuo haih ceng ninh, haih zieqv duqv ninh njang-laangc, haih zieqv duqv ninh en-zingh. Singx Lingh yaac fih hnangv nyei oc. Singx Lingh zoux nyei gong oc, ninh bun mbuo nqaapv jienv yienx, njiec dingc jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz weic bun mbuo haih ceng Zaangc Diex. Yesu Giduc zoux nyei gong yaac fih hnangv nyei. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ninh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih weic bun mbuo haih zieqv duqv Zaangc Diex nyei en-zingh. Mv deix yietc zungv fuqv oc, ih zanc mbuo duqv deix nyei. Mv baac dongh mbuo nzuonx seix ziangh hoc fai mbuo duqv buangh Yesu ziangh hoc, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo duqv nzengc. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc. Mbuo jiez gorn oc, mbuo gorngv taux maaih dauh dorn oc, maaih dauh die maaih dauh dorn nor, ninh maaih ziex ziux nyaanh nyei fangx oc. Mv baac mv maaih mv deix fangx naaiv jaaix gorx bun ninh oc, mv baac ninh dorn daic liuz, mv maaih mv deix fangx ninh maaih nyei naaic, mv maaih kuaaiv ndongc dongh mienh guaih waac daaih dongh nqa'haav laai buatc ninh dorn kuaaiv fangx jaaix. Ninh nzuonx seix ninh gorngv, haaix dauh duqv nyei dorn nyei fangx duqv nzengc yietc zungv fangx. Mbuo jiez gorn mbuo hoqc taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox taux mbuo, haaix dauh zipv nyei Dorn, Yesu Giduc, wuov dauh duqv nzengc nyungc-nyungc. Naaiv naaic bun mbuo maengc hnangv nor, haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maaih Yesu mv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maaih Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac duqv caux Yesu juangc yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se Zaangc Diex paaiv daaih. Naaiv se hnangv die nyei eix paaiv daaih ninh nyei will bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih waac gorngv gaux, meih nyei en zingh, meih nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc. Weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, njiec ding, nqaapv jienv yienx, bun cing gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo hnamv zaaic yie mbuo duqv nyei fuqv gengh longx haic nyei naaiv seix zaangc. Mv baac dongh yie mbuo duqv caux meih yiem wuov tin-dorngh hmien doix hmien, yie mbuo gengh hnamv zaaic hnamv taux naaic, Zaangc Diex. Tov Ziouv tipv yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv tipv yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux meih nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc yiem yie mbuo maengc gengh yiem maanc sic haih laengz zingh meih, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh duqv zipv jaaix jiex nyungc-nyungc nyei fuqv, dorh tin-dorngh bun daaih nyei fuqv, se Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, norm hnyangx jiex daaih naaiv, maaih ziex nyungc jiex daaih, maaih ziex nyungc cuotv daaih. Zaangc Diex, yie mbuo mangc nzuonx Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mbuo yaac mangc mingh wuov ndaangc, yie mbuo hnamv jienv gorngv Ziouv oix zoux nyei ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo jiu-baang nyei maengc. Yie mbuo zuov duqv mangc gaax Ziouv oix hnangv nor zoux cuotv daaih tong taux yie mbuo jiu-baang, tong taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei buonv-deic maengc, bun yie mbuo mouz laanh mienh koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun Singx Lingh zoux gong dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv duqv zatv jienv Singx Lingh, bun ninh mv zoux Ziouv gunv yie mbuo maengc, mv baac bun Singx Lingh dorh yiem norm-norm dorngx, yiem nyungc-nyungc sic. Zaangc Diex, yie hnangv nor laengz zingh meih. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, mv daan gorngv Yesu Giduc hnangv, bun yie mbuo maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, bun yie mbuo haih duqv yiem naaiv deic-bung bungx nqoi nyei fu-sux Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv jangx mbuo haiz nor, mbuo Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh, mbuo gorngv mv haih gengh, mv haih mengh baeqc nzengc gorngv Tin-Hungh nyei leiz se buatc Tin-Hungh baeqc baeqc nyei bun yiem Ziouv Yesu. Mbuo hnangv nor mbuo haih duqv zipv duqv yiem Yesu, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Hnangv nor mbuo tov weic zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux mv diuh nzung naaiv biux mengh gorngv taux Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Dongh jangx mbuo haiz nyei yiem E^fe^so wuov se bun mbuo haih jangx taux yaac haih ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei en buangv nzengc yiem mbuo maengc. Mbuo za'gengh mv haih duqv haih bietv mv deix zungv naaiv, mv baac se Tin-Hungh baeqc baeqc nyei bun. Weic naaiv mbuo za'gengh haih ceng ninh, haih laengz zingh ninh yiem mbuo maengc. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv biux mengh yiem Yesu, dongh yie corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu zungv zuqc daic weic njoux yie. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv hnyouv ndaauv bun taux lungh ndiev mienh, baamh mienh zuqc zuiz nyei linh ndoh jiex. Mv baac Ziouv Yesu daaih bungx nqoi. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei ndoh dauh Dorn, haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc haih duqv siang ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic meih mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.